كلما صلاة الدين. Tuhan ta Rabbul Alamin ini usuluddin. Na mayta' matulay ini ba hambuuk bayta', asal dayn katagnaan duun kita kiyawa'. Ini misan hadis. Asa ya nagtangay junub iban istinja, migsik pantun luwa'. Bukun dayang ha taas, bukun ha baba', way kiyabutangan, way kiyagantungan sa pantun ha kablangan. Sa' ya tabiya' ning si nagmakuning-kuning, niyawa sa pantun sumping, sa' ya gadung kita tupus in ginhawa ta. Duun kiyawa' kita hajat mutlak ngantuy. Tuhan amu nagtakdir, parman pa Jabrail, dahun kita magliling pa alam magkuliling. In kita dayang diyanay, pa magrib miyadtu na, ampa pa masurik na in dunya ini panyap. Diyana nangaray, miyadtu pa hagbarat, siya nagmisuwarat, janji piyaawn na sin Tuhan iban niya. Mari pa guwaun na, mari pa babaw dunya. In tukan sabunnal kimaput iban lapal, ampa kita tiyukbal mawn pa Nur Muhammad awal. Nagpamana ini pa wahidun. Yari pun tunggal aku na ini, in sabda piyangug pa ummat piyanaug. Ikaw na sabbut junub, junub da kaw yan tuud mawn pa Nabi ta biyutang. Mawn kan Apu Aday, mingan ta hiyantang, di' ku hitumlang bang biya' pagguruhan. Ampa yaun ha barain, bu duun biyutang ki duun kiyawa' kita, iban awn lapal ta. Pagka kabalan na, in kita tagnaan na. Sawab way ginhawa, way pa ginhawa ta, hurup alip ngan ta namudlay na ta katu damikkiyan. Kaupat pindahan, ikalima imuntais. In tubig alak napas, piyailung imuntas kimubbut bakas-bakas. Sambil pa unum bulay, di' sin nyawa kakkalan, atay nagkadugalan ha panday pakatulan. Pitu bulan na tuman, saksi' in kiraman, bang maabut in gantaan di' ta na katangkaan. Walu bulan limanta, kadal janji di' mu tawa, tuwan na mu taganta. Siyam bulan limang pas, kadal janji di' mu tais. Tuwan na mu tagatas, di' mirihil dayang sin napas, bulan ikahangpu'. Kadal janji mipu, baran nagpatikupu. Bayta' ku yan tuman kaniyu kakampungan, bang maabut in hukuman, di' ta na katangkaan. Jukup na kaw pa Tuhan, atay mu pa huma in tuwan way sa majimanji timantu. Duun adlaw pitu, lawag maya aku. Duun na lima waktu, in lawagun mu muna rukun Islam lima. Pangadji', pasung, pagtibuk amuna. Iban ayaw malitas, pangadjiun in napas, bang mabugtu' in napas. Tuwan amu tagatas in napas dayang bang utungun, paginhawa hisangun. Amu sadja patungun ba bang ari.